Di sebuah hutan yang ceria, hiduplah seekor pipit kecil yang merasa sendiri. Ia terbang sendirian, memandang teman-temannya yang sedang bermain bersama. Hatinya tersisakan, berharap bisa ikut bermain dan tidak merasa sepi lagi. Namun takdir berkata lain. Angin kencang tiba-tiba menyapu hutan itu. Pipit kecil itu berjuang keras mempertahankan diri di atas dahan yang bergoyang. Dia tak bisa terbang dengan tenang dan merasa sangat takut. Tiba-tiba teman-temannya datang menolong. Bersama mereka membimbing pipit kecil itu. Dengan gotong royong, mereka menemukan tempat yang aman. Pipit kecil itu selamat. Dia tersenyum bahagia, memahami arti persahabatan sejati. Karena kawan sejati adalah teman yang selalu ada saat kita membutuhkannya.